Mo intervansion, se sirtou lor sa laspe sa lalwa ICTA la, parski se enn zafer extrememan grav. Seki zot pe rod al fer, se enn zafer extrememan grav, enn atint a lintegrite de la demokrasi mem a Moris. Mo koumans enn tigit, zis pou nou esey konpran ki zot pe rod fer. E lerla, mo sir ki lapopilasion pou tir so konklizion lor lagravite de sa sitiasion la. Premierman, nou konpran bien ki nou tou isi ki lor internet, nou ena enn internet service provider, nou ena enn ISP. Ke se swa Emtel, Mauritius Telecom ou MTML, parmi tan dot. Apre, bien sir, nou al lor Facebook, nou servi WhatsApp lor nou telefonn. Apre, ena bann zafer ki bann zenn ale, par exanp Instagram, e tou bann lezot zafer kouma Telegram. La, seki gouvernman pe rod fer atraver sa papie la, zot inn sirkil enn consultation paper. Alor, consultation paper on proposed amendments to the ICTA, lalwa ICTA, for regulating the use and addressing the abuse and misuse of social media in Mauritius. Seki interesan, seki ladat pibliye, se le 14 avril 2021, e inn donn enn deadline. Enn deadline for submission of comments, le 5 me 2021. Nou pe koz de semenn la. Nou deza dan enn peryod de konfinnman ziska le 30 avril. Donn de semenn pou ki vinn avek bann komanter lor la. Pou nou, li kler ki zot lintansion, se degaze, avoy enn papie konsiltatif pou dir dimoun donn nou komanter, me zot pou vinn avek zot lalwa. E enn fwa ki zot vinn ek zot lalwa, avek latirani di nonb, kouma nou ena enn kamarad ki abitie dir o parlman, me zot pou pas zot lalwa. Alor, ki ena la sa lalwa la? Si nou get sa seksion 11, ki, pou mwa, mo trouv sa inkonsevab ki met enn zafer koumsa dan enn papie konsiltatif. Li dir ou, seksion 11, the deployment of a new technical tool set. Alor, pou enn nouvo technical tool set, mandatorily requires the resolution of a major technical difficulty due to the use of encrypted traffic on social media platforms. Alor, zot problem, se ke le trafik est encrypted. Zot tou ki ena telefonn, nou lor WhatsApp, nou tou nou kone, lao inn ekri end-to-end encryption. Alor, sa, se enn problem pou zot, sa. Encryption la, zot bizin kas li. Zot pou bizin kas sa encryption la pou gagn akse a tou bann informasion ki ena. Facebook, mem zafer, WhatsApp, mem zafer, Instagram, mem zafer. Me seki zot dir apre ki extraordiner. Alor, li dir ou, in order to decrypt the HTTPS traffic between a local user internet device and a Facebook web page, pou dekripte, there is a need to first intercept this traffic. Alor, zot pou intersepte le trafik de tout un chacun isi, tou dimoun dan Moris. Dezieman, decrypt it. Trwazieman, archive it. And then inspect oubien block its contents as and when required. Kone, mo pa kone si personn tom lor zot latet, ouswa se bann dimoun bien mem Machiavel an term seki zot pe rod fer dan pei. Kan mwa, mo pe get seki dan sa dokiman la, seki zot pe dir dimoun donn zot lopinion, e kan ou get kouma li marse dan lapratik, parski nou'nn konsilte boukou dimoun kote IT ki konpran exakteman sa trafik la kouma marse, tou pas par enn kab sa, enn kab data. Alor, ant sa ISP la, sa Internet Service Provider la, avek Facebook, WhatsApp, zot pe rod met enn intermedier omilie. Enn lekipman ki gouvernman pe al aste, enn bwat pou intersepte zisteman, dekripte, archive, savedir zot gard tou data, zot pe pran tou data pou garde, tou mesaz, tou seki avoye lor Messenger, ou bann video, ou foto, tou seki ou ena la. E anplis, inspekte so konteni, e apre, si zot desid pou bloke, zot blok li. Mo pa kone kouma zot kapav vinn avek mem enn lide koumsa dan enn pei kot tou dimoun ena enn drwa a lavi prive, enn dimoun ena enn drwa ki li kapav kominike san ki ena okenn interferans, san ki ena enn fason kot pe dekripte so bann mesaz. Me pli grav dan le dokiman, li koz, kisannla ki get sa, hein? Kisannla ki pou get sa konteni la, inspekte li oubien desid pou bloke? Alor, enn komite, enn komite National Digital Ethics Committee, ki zot pou nome, zot mem nom dimoun lor la, ankor ti a twa, ki pou nome lor komite, pou deside ki zafer ki bizin bloke, ki zafer pa bizin bloke, me selman zot tou, tou pou louke la, tou pou asize pou get tou seki ena dan tou trafik mesaz avek tou seki ena lor WhatsApp, Facebook de tou dimoun. Sa seki enn gouvernman pe rod fer la, aster la. E li konpletman inakseptab. Alor, kouma nou koze, nou deside, pou ena enn revolt, pou ena enn manifestasion. E kan nou pe koz manifestasion, set fwa si, se pou enn manifestasion bien sever, parski okenn dimoun dan Moris pa kapav aksepte sa. Sirtou bann zenn ki zot tou lor Instagram, lor Facebook, lor WhatsApp. Dan enn sertenn fason, seki nou pe dir la, e mo pa pe menaz mo bann mo, hein, mo pe dir li kareman kouma bizin dir, pe rod legaliz enn sistem de hacking par Leta. Normalman, si enn dimoun rant dan ou mesaz, si enn dimoun rant dan ou WhatsApp, si enn dimoun rant dan ou Facebook, posibleman li kav tous ou bann mail osi la, hein? Parski nou pe koz HTTPS traffic. Zot dir social media platform, me selman kan ou rant dan so HTTPS traffic, li balans tou. Tou trafik seki ou ena elektronik, li balans li. Alor, for probab li kav rant dan ou Gmail, dan ou Hotmail, ek tou seki ena apre. Malgre ki li pa stipile koumsa dan dokiman la, me kan li koz technical toolset, kan li koz HTTPS, tou dimoun ki teknikman konpran ki pe arive pou konpran exakteman seki pou al arive la. Deziem zafer, ou pe kalkil ki ou kav blok trafik Facebook, enn gouvernman kan li anvi. Savedir nou vinn inpe kouma sa bann pei, kouma dir Kore di Nor la. Mem an Sinn, kot Facebook pa kav servi. Alor, zot pez enn take, zot kapav dir ou zordi, inpe parey kouma fer an konfinnman, tousala, bann lalwa ki'nn pase avek Covid. Isi la, elektronik, li kav dir ou, kone, be pou 2 zour, pa pou ena Facebook dan Moris, li'nn blok li, parski li pa pe kontan bann konteni ki pe sirkile. Ou mem WhatsApp. Se sa nivo la ki nou pe koze la. E apre, biensir, ena bann inplikasion bien grav, mo pa pou al tro an detay azordi desi, me biensir nou pou rekoz sa. Enn se an term sekter ICT, BPO, tousa ki pe opere a Ebene. Me ena boukou ki servi platform social media, servi WhatsApp, avoy bann informasion, et cetera. Ki so linplikasion pou linvestisman, ki so linplikasion pou sekter ICT, me osi, nou tou konn zistwar Cambridge Analytica. Nou tou konn zistwar ki'nn pase dan bann eleksion. Ke se swa lezeleksion prezidansiel an Amerik, ke se swa lafer de Brexit, e ena enn gran dokimanter, The Great Hack, lor Netflix, mo dir tou dimoun al get sa. E kan ou get map dimond la, li montre ou kot Cambridge Analytica ti travay, ena 200 pei, e ou trouv enn ti pwin rouz lor Moris tou. Zordi, avek sa kalite big data ki pou kontrole par gouvernman si zot al delavan avek sa lalwa la, me zot kav fer zis tou. Zot kav fer psychological profiling, zot kav fer data mining, zot kav get bann behavioral analysis de bann sitwayin morisien, dan le bi d'influanse seki nou apel enn voter behavior dan enn eleksion. E nou kone ki'nn pase. Ena bann gran, gran lanket ki'nn fer lor la aletranze. Me eski ou al met tou sa big data la dan lame gouvernman, e sa enn ethics committee, pa mem pas par zidisier, pa mem pas par ziz ansam. La, zordi pou gagn enn dimoun so rekord telefonn, lapolis fer lanket, l'ICAC fer lanket, ou bizin al demann enn lord enn ziz ansam, se vre. WhatsApp, trwa kar dimoun pe servi dan Moris, sa gouvernman pou gagn tou linformasion. San mem pas par ziz ansam, se enn ethics committee, tre probableman comprised of Chatwas, ki pou asize, ki pou desid sa. Alor, sa se revoltan, inakseptab. Definitivman, nou pou al delavan avek enn manifestasion tre sever. E pou mwa, tou Morisien bizin santi li konserne par sa. Tou Morisien la zordi, li bizin al reflesi, kifer enn gouvernman pe rod pas sa. Dan 2 semenn, fer enn konsiltasion alavavit. Trwazieman, rod fer sa dan enn peryod kot nou sipozeman konfine ziska le 30 avril. E kan nou get tou lezot zafer seki pe arive o parlman, kot ena trwa senior member de lopozision ki'nn et sispandi ziska 2024, kan nou get tou seki inn arive avek lasitiasion de WAP pou le depite, kot inn bizin al ziska lakour pou zordi komiser de polis dir ki li pe vinn donn lotorizasion bann depite pou sirkile. Kan nou get lafason don anpes dimoun koze, exprime, e apre, mo bizin dir, zot laboutik aste vande, an term bann radio, tousala, ena dimoun zot pe rod aste pou linformasion pa sirkile, nou tou kone ki pe arive dan pei. Me la, sa, se lagout dlo ki fer debord lavaz la. Enough is enough. E nou pou al delavan dan enn fason tre sever desi. Alor, Se seki mo ti ena pou mo dir, mo pa pou al pli long ki sa, me sa issue la, nou pou repran li dan la semenn a venir, parski li telman inportan pou lepei. Me eski bann lalwa aktiel pa sifizan pou kontrol bann evantiel ekse, kouma dir, olie tom dan sa ekse la, lalwa aktiel existe, hein? Non, me zisteman, kan ena lalwa ki zot pe aplike, ou kone konbien dimoun pe bizin al devan kazern santral, al explik lor bann zafer anxiety, avek tou seki ena lor lalwa ICTA deza. Alor, dan enn pei, ou bizin konpran zafer, dimoun ena rekour a enn kour de zistis osi. Si ou'nn difame, par exanp, par enn zafer ki enn dimoun inn fer kont ou, ou touzour kapav al lakour pou al pourswiv sa dimoun la, ou ena enn remed lor kote sivil. Dayer, mo fer ou rapel, Jean-Marc, lafer de Dharmanand Dwarika, ki mo ti al ziska konsey prive, ti ena Geoffrey Robertson ladan. Kot sa zizman la finn explik ou klerman ki ou ena rekour lor kote seki nou apel civil redress. Bon, anplis de sa, nou ena bann lalwa existan, ki deza bann lalwa bien, bien for, e ki zot aplike. Me la, seki pe al fer la, sa li depas tou, ou kone, enn dimoun so limazinasion. Si mo pa kone ziska sa kantite lwin la, pou al panse ki enn gouvernman kapav fer, pou ale, pou al kapte, pou al intersepte, pou al dekripte, pou al archive tou bann done de enn sitwayin dan enn pei. E la, mwa, mo pe trouv bann desin boukou pli makiavel ki par deryer. Parski tou zafer fer pou enn rezon. Ki so rezonnman ladan? Pa dir mwa ki ou pe al rod may de dimoun ki ekrir bann, fer bann video dan Facebook ki koumkwa inn al ofans X, Y ou Z, ena remed pou sa. Me ena enn zafer ki apel laproporsionalite. Alor, you can't use a sledgehammer to crack a nut. La, seki nou pe koze, se enn zafer ki konpletman disproporsione. Disproporsione a lextrem. E sa, pou nou, li montre lintansion. Seki nou apel, ou kone, seki nou ena dan ou latet, the mens rea. Alor, pou nou, la, lintansion, se klerman pou vinn manipil bann zafer dan pei. E mwa mem ziska pran lexanp de Cambridge Analytica, lexanp ki'nn arive avek seki kapav fer dan enn eleksion. Pa bliye State Informatics Limited. Personn, ni zournalis, ni nou mem, pa ti kone ki ti pe al servi State Informatics Limited pou al travay avek Komision Elektoral lor lalis elektoral dernie fwa. Kan eleksion 2019 vini, ki'nn degaze dan linspeksion elektoral pou al servi dan computer room dan sa lasam. Alor, seki zot fer, zot fer li dan fason planifie. E pou mwa la, pou mwa, li kler ki ena enn sonm desin, ena enn plan makiavel deryer sa. Parski okenn gouvernman ki se respekte pa kapav anlev bann drwa bann sitwayin koumsa. E li tre grav e nou pou al lor sime pou sa. Eski, pardon, eski sa bann amannman la, li va a lankont de la Konstitision? Me absoliman ki al a lankont de la Konstitision. Kone, nek mazinn enn zafer, mo ti avoka dan enn case, anfet, nou Chambers mem ti fer case la o debi, se ti lafer kart biometrik lor lanprint dizital ki ti met dan baz de done, Leta ti pe garde. Pravind Jugnauth ti le klian. Mazinn ou, kan poz li kestion la tou. Kouma, dan ka lanprint dizital ki ti pe garde dan baz de done par Leta, li ti ziz li inportan pou al konteste sa an Kour Siprem, parski ti pe al interfer avek drwa bann sitwayin, ke se swa lavi prive, ke se swa laproporsionalite. E azordi, kouma Premie Minis, li amenn enn kouyonad koumsa. Lebouk la inn tom lor so latet, tousala, se so lakouzinn ki pe kontrol li. Misie Bhadain, si mo retourn lor Leta, si mo konpran bien, la, vedir ki sa bann propozision la kapav met an koz konfians internasional dan servis finansie, ki servi a for zour enn konpani. Absoliman, pa zis servis finansie, me ICT. Parski nou kone konbien BPO nou ena, bann business process outsourcing, dan event, nou kone nou ena bann call center osi. Me si, get sa, mo poz ou lakestion, zanfan, pou enn investiser, ou ena pou al investir dan enn pei, ou kone so gouvernman pe vini ek enn lalwa ki li kapav look partou, by UK, plis li kapav intersepte, dekripte, archive ou linformasion, e plis lor la, li gagn drwa inspekte kan li anvi, e li kapav bloke. E kisannla ki fer sa travay la? Se mem pa enn kontrol par zidisier, zidisier, me se enn komite ki nome par bann politisien di zour. Zot dimoun ki pou met lor la pou fer sa, ou ti pou al investir dan sa pei la, ou? Anfin, pou mwa, si Morisien la avek sa, kone, boukou zafer inn arive, hein, depi Wakashio, nou vini sa, boukou zafer inn arive. konsianse avek li, se enn amour so koze. Me sa, it is the summum of everything. Si Morisien pa reazir lor la, be lerla, li pe aksepte ki fer ninport kwa avek.